Buenas tardes, mi nombre es Ernesto Narváez, yo pertenezco al Instituto Técnico Superior de Informática Ibarra. En esta tarde les voy a indicar cómo, cómo utilizar el, el simulador PC Building. Bueno, en esta tarde les voy a indicar cómo instalar un antivirus por medio de una USB. Listo, y vamos a empezar. ¿Ya? Bueno, esta persona requiere de nuestros servicios. Bueno, y aquí está el PC y vamos a realizar el antivirus. ¿Cómo se coge? Bueno, ahorita estamos poniendo el PC en la mesa en la que vamos a trabajar. En este instante vamos a empezar a conectar los cables. Vamos a aprender. Vamos a colocar la USB para, para instalar el antivirus. En este instante estamos prendiendo PC. Y ya en este instante vamos a empezar la instalación del antivirus. Estamos instalando el antivirus. Tenemos que esperar un momentito. Ya está instalado el antivirus. Listo. Y ahora vamos a pasar a borrar los archivos, los virus que tiene la PC. Ya, hemos borrado los archivos, los virus. Y ahora vamos a dirigirnos a sacar, a desconectar los cables, la USB, los cables
estaban conectados en la PC. En este instante vamos a hacer la respectiva entrega de la PC con el antivirus, con los virus borrados. Y ahora sí nos vamos a dirigir al pasillo. Listo, ya hemos dejado el PC en el pasillo. Y ahora vamos a entregar vía email. Como pueden ver, ya hemos acabado de hacer la instalación del antivirus. Ya estamos entregando el PC. Y así hemos, por medio del simulador PC Building,